Ӕнцондӕртӕй нӕй, уӕддӕр адӕн тухсунцӕ сӕ уодварни хӕзнатӕ багъӕуай кӕнунбӕл. Лескени цӕрӕг Хедирти Валерики хъӕппӕресӕй адӕми размӕ харз ӕрцудӕнцӕ ӕ фидиӕнсувӕр Ехйай къохфинститӕ. Рохс фӕууидта киунугӕ «Цӕргӕси астъонӕ». Дигорон поэзий ӕносон стъалу уотӕ схонӕн ес Хедирти Батӕрбег ӕма Зурмахани фурт Ехйай, зӕгъунцӕ Лескени цӕргутӕ ӕзонгитӕ ӕма сфӕлдистади косгутӕ. Хидири-фурти райгурдбӕл Ачан сӕнхӕстӕй 85 анзи, ӕма ин ӕ номбӕл саразтонцӕ берӕ мадзӕлттӕ, сфӕлдистадон изӕртӕ, финсгути хӕццӕ фембӕлдтитӕ. Ӕ ном ба ма ин сӕносон кодтонцӕ гъӕуи библиотекӕн ӕ ном ратгӕй. Нур ба Хидирти Ехйай сфӕлдистадӕ уарзгутӕбӕл сӕмбалдӕй рагӕй кӕмӕ ӕнгъӕлмӕ кастӕнцӕ, уочи лӕвар. Еу киунуги ӕмбурдгонд ӕрцудӕнцӕ ӕ къохфинститӕ, беретӕ адӕми размӕ рацудӕнцӕ фиццаг хатт. Ехӕ айдагъ финсӕг нӕй, ехӕ публицист дӕр ӕй, ехӕ журналист дӕр ӕй, ехӕ кӕд адӕми ӕвзагбӕл тох кодта, уӕд е ӕхсӕнадон архайӕгӕй, мадта кайӕй. Ма хеуони гъӕуама мах бунат искӕнӕн. Рӕстӕги ехӕйӕн рацудӕй ӕртӕ кенуги, фал ма ин дзӕвгарӕ байзадӕй ӕнӕмухургонд. Ма мӕнӕ ӕнсувӕри биццеу Валериккӕй Хуцауи саразиуӕд, цалинмӕ адӕймаги зононцӕ, цалинмӕ адӕймаги кӕсонцӕ, уӕдмӕ адӕймаг цӕруй, е сфӕлдистади байзадӕй. Цӕргӕси астъонӕбӕл зӕрдиагӕй куст ке ӕрцудӕй е гурусхайаг нӕй, аййев сфӕлстгонд киунугӕ гъӕздуг ӕй цардӕй ист хабӕрттӕй. Ехӕ исфӕлдистадӕ хецӕн кӕнуй ӕ ӕнӕбафӕнзгӕ дзурдигъӕдӕй. Ӕ еу дзурдӕй адӕймагмӕ фӕхъхъӕртун кӕнуй арф гъудитӕ. Хедирти Батӕрбеги фурт Ехӕ зундгонд поэт-публицист фиццаг хатт фембалдан аци гъӕуи астӕуккаг скъолай фарстемӕ къласи ку ахур кодтон, уӕд мӕмӕ ирон ӕвзаги урокмӕ ӕрбацудӕй. Ма ин ӕ поэмӕ «Дини футлазӕ» зӕгъгӕ, еуӕхӕн поэмӕ бакастӕй, ма мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр фӕццудӕй. Ма райдайӕн ин цалдӕр рӕнгъи багъуди кодтон. Рӕстӕг берӕ рацудӕй, бӕрӕгдӕрӕй ба авдӕма инсӕй анзи уӕдта киндзӕхсӕвӕрӕй фембалдан, рохсаг ехай хӕццӕ. Ма ин гъеуой ӕ зӕрдӕбӕл ӕрӕфтудтон. Ма ин фехцӕунӕй, ма мин ӕ балӕвар кодта еседзӕгӕ, хеуӕхӕн киунугӕ. Ма ку рахаттон, хеуӕн ба и киунугӕ фиццагидӕр ӕмдзӕвгӕ райдӕдта. Хеуой цалдӕр хатти бакастӕн, ма мӕ зӕрдӕмӕ хеуотӕ хуарз фӕццудӕй. Ма абони уалӕнгӕ дӕр нӕбал байронх. Хидирти Ехйай финститӕ еу хатт ке гъосбӕл ӕруайонцӕ, е сӕ зинтӕй феронх кӕндзӕнӕй. Ехйа ӕхе уодбӕл нӕ гъуди кодта, фал ӕй алкӕддӕр фӕндадтӕй адӕнӕн ести хуарздзийнадӕ саразун. Алли къахдзӕф дӕр ин баст адтӕй мадӕлон ӕвзаг зонун, уарзун, удта Фидибӕстӕн аргъ кӕнуни хӕццӕ. Ӕртӕ киунуги ӕхуӕдӕг ма ӕгас ку адтӕй, уӕд ӕртӕ киунуги рацудӕй, фал ӕ финститӕй ба берӕ чидӕртӕ байзадӕй. Ма адӕм ба ибӕл фарстонцӕ, адӕм ба фӕззӕгъиуонцӕ, гӕр иннӕ финститӕ кӕми нцӕ, куд ӕнцӕ, зӕгъгӕ, ма уомӕ гӕсгӕ баснет кодтан, уотӕ искӕнӕн ма егас финститӕбӕл ӕмбурдгонд киунугӕ хецӕнӕй рауадзӕн, зӕгъгӕ. Ма мӕмӕ берӕ адӕн сӕ фарс бадардтонцӕ, адӕн ӕхсайу сӕ аразӕуӕд, цийнӕйдзаг уӕнтӕ. Мӕнмӕ уотӕ кӕсуй, ма хӕчи киунуги рацуди фӕсте цума ехе ӕцӕг дуйнейи фӕстӕмӕ ӕрӕздахтӕй, зӕгъгӕ, хе уотӕ мӕмӕ кӕсуй. Ехе ӕз финсӕг нӕ дӕн, удта финсгути хӕццӕ архайгӕ дӕр некӕд кодтон. Фал е финститӕ кай, уони ба цӕйбӕрцӕбӕл балӕдӕрдтӕн, уойбӕрцӕбӕл цалинмӕ зӕнхӕбӕл адӕймаг уа, дигорон адӕймаг, уӕдмӕ ахсгиаг уодзӕнӕнцӕ. Арфӕ ба ракӕнун фӕндуй Цӕгат Иристони финсгути Цӕдеси ионг, зундгонд поэт, публицист, прозаик Хохойти Сарафили фурт Энвер Кайомӕн. Е ӕхе нимадта Ехӕйӕн ӕ кӕстӕрбӕл. Ма мӕнӕ ачи гъуддӕгути кой ку ссудӕй, гье уӕд ӕхемӕ райста хечи ихӕс. Ма нӕдӕр хъаурӕ, нӕдӕр рӕстӕг нӕ бавгъау кодта. Гье уотемӕй зӕгъун ӕнгъезуй, гье уой фӕрци ачи дуйней рохс фӕйдта, киунугӕ дуйней рохс фӕйдта. Ехйай фӕлмӕнзӕрдӕ курдиатгин адӕймагӕй зудтонцӕ ӕгас Ирӕфи райони цӕргутӕ дӕр. Качи финсӕг поэт нӕ ниффинсуй ӕмдзӕвгӕ йӕ уарзон мадӕбӕл. Ехйа ӕнӕкӕрон уарзтӕй ке уарзта, берӕ зинтӕ ка фӕууидта, ӕхсӕз сувӕллони еунӕгӕй ка исхаста, уочи мадӕн балӕвар кодта е мдзӕвгитӕн сӕ фӕлмӕндӕр мади уарзт. Хӕфсӕмӕ дӕр бӕдолӕ, хори тунӕ кӕсуй. Мадӕмӕ дӕр хъӕболӕ, чъифидӕрӕнӕй не вдола, чидӕр хори гъӕр хӕссуй. Сувӕллонӕй ей ӕрони радав-бадав фӕккӕнуй. Ку ин бахауй зинбони, уӕд уойазарӕ е мбони сӕхе хурфи никкӕуй. А хъӕболи исбаргъоммӕ берӕ ӕнзти фӕббӕлуй. Ку ин рандӕуй изолмӕ, уӕд фенкъарддӕр уй комкоммӕ, ӕрхунӕй ибӕл мӕлуй. А хъӕболӕ царди тонхи, ку рацӕуй е дӕгъдау, нӕ фӕуунцӕ уӕд иронхи ӕ зинбӕнттӕ царди тонхи, ма ходуй гьеуӕд хорау. А хъӕболӕ царди вӕрди, ку рӕдуйа еудадзуг, тӕхсгӕ фудтӕ, сӕдӕ марди ӕрфестӕгуй уӕд ӕ царди, ма хуӕруй ей цӕстисуг. Мади уарзтӕн, чи е цори, е цъӕх денгиз, е цъӕх арв, чи е цори зӕнхӕ къори, кӕд ӕма молуй зингхори, ӕ уарзтӕй тавгӕй е мах. Еуотемӕй баба еувӕрӕн хаст ӕрцудӕй сфӕлдистади хӕзнадонмӕ. Сосранти Жанна, Георгий Бекаури, информацион программа «Иристон».